Magrosaryo tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios ning lungkut, ing mungmunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apung San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus king asyas a batu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yan sa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apo San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro, de San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. San Vicente. Diakono. San Vicente. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Ing kapat a misteryo. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kapat a misteryo, pamusan nang Jesus king krus. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apo San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Apo San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing pepalakuanan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king kanan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ay, pagatpanapun pu. Sound check. Hello. Hello, sound check. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan na ning Barangay San Vicente, kapasalamatan nang Barangay Captain Maria Tavitug, Mrs. Maxima Santos, Mr. and Mrs. Jean Guevara, Kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Mario Palma, Tayag and Camarce family, Mrs. Ninita Singyan, Mr. and Mrs. Felix Matic Jr., Amelia Quiros, Mr. and Mrs. Irineo Alfonso, Mrs. Ambrosia Biray, Mr. and Mrs. Renato Esteban, Mr. and Mrs. Jesus Mercado, Thelma Nunga, Mr. and Mrs. Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Homer Liangco, Mrs. Cathy Yambao, Mrs. Antonina Malate, Mrs. Gloria Flores, Mrs. Milagros Ico, Mrs. Normita Galang, Alan Chongco, Mr. and Mrs. Rodel Celso, Mr. and Mrs. Joel David, Mrs. Mirna Matic, Mrs. Marcelina Espinosa, Mrs. Monica Celso, Mr. and Mrs. Arturo Santos, Mrs. Rowena Tulud, Mr. and Mrs. Jose Di Macali Sr., Belinda Miranda, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Jonathan Matic, Mr. and Mrs. Ruben and Rina Matic, Mr. and Mrs. Joel and Jennifer Serrano, Mr. and Mrs. Emerito Yambao, Mrs. Frida Garampil, Mrs. Feli Francisco, Mrs. Beth Manugue, Mr. and Mrs. Edward Celso, Mr. and Mrs. Mario Liangco, Mr. and Mrs. Ariel Liangco, Mr. and Mrs. Generoso Miranda, Mr. and Mrs. Abelardo Wahe, Mr. and Mrs. Geraldine Silvestre, Mrs. Raquel Buchu, Mr. and Mrs. Filemon Sikat, Mr. and Mrs. Antonio Manansala, Baraceros family, Mrs. Alma Pineda, Mrs. Elvie Sikat, Mrs. Lucila Macaspac, Mr. and Mrs. Ronnie Buot, Mr. and Mrs. Marvin Buot, Mr. and Mrs. John Mark Galieno, Mr. and Mrs. Brian Soto, Mr. and Mrs. Roberto Soto, Mr. and Mrs. Michael Agustin, Mr. and Mrs. Denny Posadinho, Mr. and Mrs. Renato Liangco, Ocampo family, Ada family, Mr. and Mrs. Lenito Reyes, Mr. and Mrs. Roy Miranda, Mr. and Mrs. Jose Lampa, Mr. and Mrs. Albert Sikat, Mrs. Marieta Gonzalez, Mrs. Jennifer Tagasa, Mr. and Mrs. Rene and Anita Palo, Mr. and Mrs. Enrico Santiago, Mrs. Edna Matic, Mrs. Corazon Matic, Mrs. Teodora Nuki, Mr. and Mrs. Medardo Liangco, Mr. and Mrs. R.C. Mamukud, Mr. and Mrs. Alvin Mamukud, Mrs. Lucy Mamukud, Harold Mamukud, Mr. and Mrs. Venancio Sikat, Mrs. Cecil Balan, Mrs. Regina Alvarez, Mrs. Francisca Valdez, Mr. and Mrs. Arturo Santos, Mr. and Mrs. William Santos, Mr. and Mrs. Marites Singyan, Mrs. Erlinda Galura, Mrs. Nati Mendoza, Mr. and Mrs. Villarmino Nicdao, Mrs. Grace Nicdao, Mr. and Mrs. Eric Nicdao, Mrs. Maria Macalino, Mrs. Myra Pintor, Mr. and Mrs. Alfonso Alfonso, Mrs. Ronnie Pineda, Mrs. Corazon Yuenco, Mr. and Mrs. Teddy Deyang, Mr. and Mrs. Chito and Judith Butchu, Mr. and Mrs. Jerry and Malu Mercado, Miss Julia Mercado, Mr. and Mrs. Rodrigo Evaristo, Mr. and Mrs. Renato Balas, Mr. and Mrs. Francisco Gutierrez, Mrs. Violeta Angeles, Mr. and Mrs. Danilo Celso, Mr. and Mrs. Alex Galura, Tuazon family, Mrs. Gemma Reyes, Mr. and Mrs. Romel Galura, Mr. and Mrs. Lorenzo Liangco, Mr. and Mrs. Jerry De Leon, Mr. and Mrs. Avelino Torres, Mr. and Mrs. Manuel Matic Jr., Rosana Torres, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin kapasalamatan na ning Barangay Parulog, kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Jess and Agnes Sarmiento, Mr. and Mrs. Alex Pineda, Zenaida Pagku, Mimay De Jesus, Vista, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, Aaron and Mary Ann Cabase, Jing and Percy Labong, William Hernandez, Melanie Malig, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king birthday nang Vicente Sampang, para king quick recovery nang Gabriel Limpin, para king complete healing nang Danilo Serrano. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Victoria at Emerito, para king 9 days nang Melquiades, para king kaladua ra ri Leonor, Noli, Edwin, Derek, Sofronia, Froilan, Concordia, Vicente, Maria, Teofilo, Daisy, Victorino Senior, Maria, Teresita, Arsenio, Virginia, Guillermo, Leopoldo, Maria, Javier, Derek, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Angela, Pascual, Paz, Roberto, Malu, Felix, Joyce Liflor, Virginia, Arnel, Lucia, Vicente, Virginia, George, Richard, Placido, Mario, Bonifacio, Maria, Vanessa, Agnes, Carlota, Ignacio, Violeta, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kekatamu ya naman pung iyabe karing kekatang panalangin ing kaladua na ning kaparokya tamung i Isabelita Matic Manalastas, a kasalukuyang makaburul keti king mortuaryo na ning kekatamung parokya ing Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin pu ing kaladua nang Arsenio Guevara, a kasalukuyang makaburul king Block 55, Lot 15, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement. At ing kaladua nang Jose David, a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 149, Lot 20, Barangay Santa Ines, Bulaon Resettlement. Kekatamu pung pagmasusyan ngeni ing kapigaganakan king fiesta nang San Vicente, Diakono at Martir. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king kafiesta na ning kapigaganakan kang San Vicente, metung a doktor, metung a diakono at martir. Kaniting misa, iyabe tala karing kekatang panalangin ding kaparokya tamu king San Vicente, ding mabilug dang familia. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la dinami, matampa ing kekang lelangan. Itangan pu. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie mu kang San Vicente ing tetagan mibata king kasakitan at kamatayan para king mayap a balita. Katmuan mu ke sana king kekang Espiritu at pasiknangan king kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Mirinan yang kayupayan ni Jesus bilang saserdote a mimigit e palak ketang miyabie karela. Antimo nung makananu yang lalung mayap itang kasunduan a tinatag na pilatan ning Dios at ding tau. Uling manalumpakan ya iting kasunduan karing lalung mangaulagang bage mipangaku. Nung itang minunang kasunduan ala yang kakulangan, e ne sana meging kailangan ing kadua. Dapot, menakit yang kakulangan ing Dios king keyang balen, inya nganang sinabi, "Datang la ring aldo," ngana ning Ginu, "a nung nu ke itatag ing metung a bayung kasunduan karing memalen ning Israel at king tribu nang Juda. E ne maging kalupa na nitang kasunduan a tinatag ku karing karelang pipumpunan, kanitang tinayid ku lang liwal ibat Egipto. E la menatiling tapat king kasunduan a tinatag ku kambe ra, inya pepabren ku la," ngana ning Ginu. "Iti ngeni ya ing kasunduan a itatag ku karing memalen ning Israel king paintungul a panaun," ngana ning Ginu. "Ibili ku la ring kanakung kautusan king kaisipan da at idukit ku la karing pusu ra. Aku ing maging Dios da at ila naman maging balen ku la. E na kailangan pa king ing ninuman karela ituru ne ing kalupa nang memalen o sabian na king ninuman karing kapatad na, 'Kilalanan me ing Ginu.' Pablasang ila ngan akilala ra ku manibat king pekamalati anggana king pekamaragul dili. Patawaran ku la karing karelang kasalanan at kalingwan ku na ing karelang dewakan." King pamagsalita ning Dios tungkul king metung a bayung kasunduan, mangabaldugan king bibilang na neng alang ulaga itang minuna. Ing isanumang bage milalako ulaga at maluluma, e na lambat, lumipas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Saupan mu ke sana at iligtas. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita, king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatamung pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu na kaku, kekayu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbanda ya i Jesus karing talimunduk at saka no inaus ding keyang pinili at linapit la keya. Memili yang 12 a inaus nang apostol, ban maging kayabe-yabe na, ampon tuburan manaral at dinan na lang upayang palwal karing demonyo. Ding 12 pinili na, ila reti: i Simon a pamalagwan nang Pedro, i Santiago at i Juan a anak nang Zebedeo, deti pemalagwan nong Boanerges, ngana wari bugasuk, di Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago a anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon, ing aktibista, i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Happy fiesta pu karing San Vicente. At ini pin ing bibie tamung maragul a kapurian at kapasalamatan king Apung Ginu, king pamanantabe at pamanyaup nang apusenti. Metung pu karing sikat a feature na ning Facebook. Halos kerak la naman pu mag-Facebook kekayu, ne pu. Yapin itang memories ngana. Bigla na la mu pung lunto. Itang kekang birthday 6 years ago, bigla ne pung palto. At naukasanting lalawan ne pu. At ining dati kung parokyanos keng documentation, yati Abigail Tuason, Hernandez ne pala ngeni, uli kaklase ke pung elementary. At neng kasipag mag-document. At detang anyang atsu ku karin, ala lang patugut mamag-flashback ngeni. Memories ngana mag-istasyun ke keng dalan, o kaya memories ngana Christ the King celebration karin pu king Pulung Kakutud. Potang akit na no nining sese kung anak, ganang sabian, "Namo, namo," ngana, "kapayat mu pa kene," ngana. O kaya, "Kataba mu kene," ngana. Deta pu reng balik-balikan, at then you see people, deng pung taung akayabe mu, detang activities, detang miyayaliwa pung memories a malyari mung balikan ketang milabas. Kaluguran kung kapatad, ngening aldong iti pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Vicente, metung a diakono, metung a martir. Balu tamu ngan pu, deng diakono ila pu retang potang ing estola ra balamu Miss Universe ya. Kasalukuyan pu atin tamung atlung diakono king kekatang arkidiosesis. Pero ining banua ngeni, next month pu, I will be celebrating my 25th year keng pangaministru, in my ministry as a deacon, keng February 24, nya pu reng kaklase ku, atin kaming malating selebrasyun kanita. Ing pangadiakono e ya mu pu balamu mu prerequisite para ika maging kang pari. Nune, it is a ministry, metung yang kasuyuan. At ing kasuyuan a ini, ing tutuk na, lalu na nyang panaun dari San Vicente, ampo reng minunang apostol, yapin pu ing lingapan la deng balu. Lingapan la, lalu na reng masakit ampo pa reng pakakalulu. O yan pu ing misyun na ning metung a diakono. Bakit? Uling deni reng milelele ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo yang mitalakad ya ing diaconal ministry. Yan ing titukan da dening kekatamung diakono. Makayakma ne man pu kening kekatang ebanghelyo ngeni, kayausan karing 12 a baging apostol a mituburan bang kanita manaral king mayap a balita at kaybat banabing demonyu karing alipinan da reti. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita nung pakalawen me, nung isundu me, it is for the poor. Ing mayap a balita para karing pakakalulu. Anya pin oyni ing pekapuntu na, ing pekasentru na ning kasuyuan na ning Santa Iglesia, yapin ing para kareng pakakalulu. E pu makalingad kekayu, at e siguru first time damdaman yu that our church is a church for the poor, para kareng pakakalulu. O ren deng lingapan nang San Vicente, o o ren pu ding pigmasabalan na. Kaluguran kung kapatad, e mu pu para kareng diakono, e mu para kekaming pari, nune para kekatamu ngan ing hamun a ini. As we look at the memories, ne pu, dening apostol, babalikan tamu ing kasuyuan nang San Vicente, ing keyang pangamartir, ing keyang kasuyuan anting diakono, akit tamu pu nung makananu reng pisyag ing mayap a balita. Well, in every Mass, balang kapagmasusyan ning misa, daramdaman ye ing mayap a balita. Makaramdam tamu pung homily, ditak a pamipalino king mayap a balita. This we keep into our hearts. Darala tala pu, sisinup tala keng pusu tamu. Pero, ing hamun talaga kekatamu, yapin itang idake ya ining mayap a balita para karing aliwa. Ika a mikatmuan king lugud uli ning mayap a balita, ika a mikatmuan king masabal uli ning mayap a balita, ikang mipabanalan pa uli ning mayap a balita, ing kayausan idake mu iti kareng aliwa. Na ila man, they have to live out, biayan ya ing mayap a balita ngeni. Mibie-bie la namang mitmung lugud, mitmung masabal, at mitmung kabanalan pauli na ning pakamal at lugud king mayap a balita. O yan pu ing kekatamung kikilalanan kaniting kapagmasusyan ning banal a misa, king ing balang metung kekatamu, we are all missionaries. Itamu ngan pu, inaus na kata ning Ginu, bang kanita, ipasyag ya ing mayap a balita. Ngaku pin maralas sasabi, e naman pa itang kailangan kang munta kening arap, tsaka na ka manaral nang manaral, aliwa pu ita, nune ing mismung bie tamu, akit de sana anting testimonya na ning mayap a balita, anting reflection na ning mayap a balita, potang akakit da king bie tamu, maslag ing espiritu na ning mayap a balita, mitmung masabal at mitmung lugud meng bibiayan ing bie mu. O yan ing lalawen tamu keng memory nang San Vicente. Pero it's not just a memory. Yapin pu ing kekatang patulunan, yapin ing kekatang pialimbawanan, yapin ing maglualu kekatamu king kekatang aldo-aldo pamibie-bie na kareng San Vicente lakwas na, parti na ne ning bie na ning balang Katoliko karin. At yan ing kekatamu pung pasalamatan king Apung Ginu. As we celebrate this Mass, we look back. Balamu mu the memories. Lawen-lawen tala balamu keng Facebook. Atsu ing litratu da reng apostol, dening 12, pero atsu ya naman ing memory nang San Vicente, metung a martir, metung a diakono, na malyari tang pialimbawanan nung makananu reng pisyag ing mayap a balita, sukat sanang makanyan taya namang ipasyag karing bie tamu. Ban deng aliwa, mitabi ing marok a espiritu na ning kaimutan, ning inggit, ning keyalan masabal karing aliwa, at kumabie ya sana ing mayap a balitang mitmung lugud, mitmung masabal, mitmung kabanalan kekatamu at karing akakatabnu tamu. Amen. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing dinan na kata sanang pamisan metung at lunas karing sabla tang pamangailangan. Ngata ngan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad Kristiana a ating pamiyaliwa, pamisunggalit, at pamisagsagan. Alutas da sa iti kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing dakal a kayanakan a mayap a lub a ausan nang Jesus, tukian de sana arapan ding malda at ipasyag de ing keyang mayap a balita king mitmung tetagan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing milyun-milyun a atyu king dalumdum ning pangadistyeru o gera, sakit at takut, iyatad da sa karela ring taung mayap a pilubluban ing tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ning gobyernu a ating maragul a upaya, ibie na sa karela ing inspirasyun misan metung karing sablang tau at bansa king masampat a pamidamayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu a bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ing siwala ring kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sa ring kekaming panalangin kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting pamagdaun ning sagradu nang api ning kekang Banal a Espiritu, milablab king pusu nang San Vicente, panwanan mu sana at papagbanalan dening kekaming ain. Kapamilatan ning kalam mu, kumatmu la sa ring pusu mi king lugud a munye tagumpe kang San Vicente babo ning sabla nang pamagdusa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir, i San Vicente, tikyan na ing alimbawa nang Kristo at dinaun da ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan anting tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santo, lalu na ing kekeng patulunan i San Vicente, diakono, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ya ing pastul ku, ya ing mangapnu king katulangan, kapilan man e ku kakisan, uling sabla kaya manibatan. Papakainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin aku tatayran. Ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandig ku. Ing Ginu, ya ing pastul ku, ya ing mangapnu king kakulangan. kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka, ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sana kekami ing tetagan espiritual ding misteryung tinggap mi binye king martir mung i San Vicente, katapatan king keyang kasuyuan keka at tagumpe king keyang kasakitan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat tamu pu kareng San Vicente keng Triduum Masses a dinaun da, at makanyan man kareng egana-ganang sinuporta, sinaup, pepamisa, midaun kareng kayatinan at sikanan, ban maging ya pung makabaldugan ining simpling kapagmasusyan nang San Vicente. Kekayu ngan pu, dakal a salamat. Mag-orasyon ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya ing lalam ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, at keka, kamatayan mi. Kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting bigkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni, maga-aman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni, kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, ipasyag ing mayap a balita para karing pakakalulu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, Happy Fiesta San Vicente Diacono. Ibig ng bayang malaya, awit ng papuri't pasasalamat. Ang Panginoon ang ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig niya. Nakita ng Panginoon.